Buyakigima omwanchu muligereria bw'igetaseni kya Ndizi TV nendengo kwaligania ase ntunda ya gatatu elinde tobeto gusanga asumurubire obwensa kya bono mambya natwakumanya bukalenga omugeni tobereka gwikirana ase studio nende nabeka gusanga na intwe amange asegeka egekekere bosyo uno mwanchu muligereria nabakwenda gusanga na intwe gwetera sensemeri mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Boigo nabo gutuma ujumbe yagenke bwitrasi namba yesimi ya 0792192834 utumanye aso kubwatia umurobiri kuru. Manchi murigani metenga omutinyo yoiga babwatani ambagenda taweso kya soko ene kyanga ngo semya bare abantu igoro yogwetanga kurwa ase okwerusia obomoyo igori tukolya rero ntubata mugenia ase studio yora chikago tomanyanga kwerusia obomoyo nkieke nande inkige kugera abantu bakwerusia obomoyo mbimanyerere kibiri omuntu okuliyera kwarangawe nabwatekerengere ligyo kwerusia obomoyo naboigo ngaki umuntu banyoriro bwate ebirengere ebyo ncherakiri bakomokonya obakagusiria ebirengere byo kwerusia obomoyo iguma nchumuliria ayongati yali turabe togosanga ase emambi yabona igano mugenita se studio korende tyamwaligani bene atumanyina kyakurukwa na ndenga yakurukuruga gasoro ngorwa gusikaribu sana. Asante sana. Aha, wakire sana wakire bia. Aha, na bokomanya manchumuliria na kyokurukwa Aso Marieta Bosire Dominic, and a counseling psychologist. Those are my community and social worker. Na I'm an addiction counselor. Okay. And HTS counselor. HTS. HIV testing. Okay. HIV testing services. Okay. No ko yakora nkayuko yakorera manganayo. Currently, wombwate rehabilitation yane ase omuchio musocho asitokoroka musocho nchira ya Matiko Forward angana Mwangaza Academy no ngokolere mirimo yane asukuru ali bali bakunywa ibinyuwo byo gotindia nechinyasole nebintu nebyo nene chinga kichinde nabokonyora ase skuru yo yabamura yakisi skuru ase egetengo kya guidance and counseling. Okay. Abunongotoka. Aha, asante sana. Karibu sana ase studio. Elinde tobe tugosanga no mwanchu muligelia. Tumenye ngo mutinyo yiga nimetengo mutinyo ino bwingencho kiyima anene ase abantu bali babwate ebirengere byo kwerusia obomoyo. Omwanchu muligelia I want to say nga ase umutinyo yo yokorokwa umutinyi bogotango kwengenta umutinyo September igo abantu bale bakwerusio bugima kwengenta igo natebire bobera kini ase kegusio tanga kwerusio bomoyo lakini esiri etari koigweka bwango no kwengenta umutinyo no yo abantu bagosemiwa na kumanyigwa inkige koga inkikeri bakore eritotange okwerusio bomoyo abange moigure bakwerusio bomoyo abande koigurusia abando bomoyo nere bwerusio bomoyo so mutinyo yo specifically bune mitinyende nere bekire nsemo no mutinyo bekire menga kwenda kada bune bangire oyoro bo bekire nsemo asogo semya abantu igoro yamangana yo kwerusia obomoyo ego. Alright, turire lingo nga okwerusia obomoyo nkiege kwengenta ngintu kiege okwengenta guso kwerusia obomoyo eye nekero omuntu agwikera oire getambukero yogokatisha okomenya kwaye koba moyo. In other words, nabali rute no ne para gose nabe gotoka no ne driver ase para ya ikira ase ekwerusia obomoyo ya irira na abantu driver. So in other words awo yenense mo enene toko ligereria nga kitogo kore tutange omuntu ekekogera life is precious obugumano bwa ngenchene ne sana nga kyogo kora ayabuno omuntu gusibuna nche naye
totanga abantu baria bakurigi no enengori bwesungia kwanyora nga bwerusiria obomoyo bwaye. Okay. Aha, mbia mono sana. So kwiraniria ribo riri Mr. Dominic. Kode tokora tumanyia ngo sikora manyingo mwanchu muriria maybe mwanchu muriria maitinga okwirusia obomoyo neriyo kwebwate ngori aingente. Maybe nchira kichi go monta kwirusia obomoyo. Okwirusia obomoyo ekore chinchera chinyinge na nande nabo ngotebanga nabo go koreka nchera chinyinge nchera limo ngotebanga goitembe bana boma itoko yeita chinchera chinyinge gose nabo kuye minyokio yebwate nabo gokora ki lakini bona nene aseye okwerusia obomoyo na ari mbare bagocha bya imukiriogo onyu eyo it's one way yo commit suicide enchirende nabo umuntu akoimukia ngori esungie neyo werusiria obomoyo enchire na umuntu akoimukie gari aminyoka yetumeri ase nero goetera ase para nero urusiria obomoyo bwaye enchire nando umuntu nabenga erorekane nga accident lakini in the rare sense umuntu no bomoyo athete kwerusi enchirende nande nabo umuntu akoimuka osamba no ene nyumba bwesambera ororo enchirende nande twarorire ejichi abeire chigokoreka naiga nabo umuntu akoimuki bunabona ensemo y'oburendi twarorire abanyanyimba abange akwira salisasi nandora sanoyonde ina nabona ndakwerusia obomoyo asinchira bunejo chinchera nechinyinge those are just but a few na mention nabo umuntu akwira nande ruteno ndoche igo chinchera nechinyinge chigotokororo apart from nande eye common mono nande neri omuntu akurigina no moro gosomoyo bweita eye bona ere gutumeka mono asa abange bari nyomba oita nando manya kubeta abande meyo nere bwebeta bweita there is it. Okay, remember ke disclaimer mondo don't try this at home. Mondo na bara lenga ndichi tipu twamwachi okwerusia obomoyo tate matafadhali togende tagosemio mwancho muligeria chinjira chiwetanga korwa ase okwerusia obomoyo kirkende ningi keragere Mr. Dominic omonta twale kerengere okwerusia obomoyo gusigi okurusia abana bayo obomoyo gusigi okukore efamilia ya ebintu nebinge bigochangia anene ase omuntu kwerusia obomoyo na anene ase orogongo gose ase orogongo roito rwa Gusii dete korarumurekera mono gose ase ensi yaito ya Kenya ebintu nebinge bigochangia egente getang'ani mono pige gochangia ne stress stress kogera chire omuntu bwerusia obomoyo na nene stress chia obogima oboiga either stress chia mangano bwanchani stress nero mono egochangia abantu goikera or lose that sense yo weita yani yoko twarobo moyo igo esababu enene pi okonyora ase stress nekero omuntu aida gose no bwamate bwa yase nyumba igo this is one of the causes chiogoita egento kende gia kabere dysfunctional families chinka chitabuati o mwereke omya chinka nchire chiri chitabuati no na machika guchira ono yatoka nga in this family there is one who is suffering and mostly agosaba silently ebintu binde bigochangia mbiria byobogimobo we call them life stressors or life things that are actually happening unabona totebe umuntu kwasiririe emirimo kere emirimo yasirire what happens umuntu naro go sink into depression ebintu binde byachangira bona iga ebyo mate biranda nande mate nata stress neri ngana rigale sana imeya yano ebintu ebyo binge nande bigotoka amadeni
kwairire chironde torakana what happens muntu ngoikare omoanchi omorigereria na ndoikera oteba ng'a bono riorera nde tiga ndarakora gento kieke onyocha kuoyikwa gose ne chibesa acha gosabwa yabetereria akore gento kieke ebirengereri biri ase eng'encho atabwatie encherako birwaniegera asustain that challenge aruororo yatoka wesoiri ase okweng'enta one chinchera ne chinyinge chikogera omonto bweita lakini those are the commonly known chinchera chigoita mono chinyinge chiagarire n'obwanchani equally naende ase stress echi ase nyuomo obwegenu yatoka ng'a abaku mokungu igakare aite gosoka siko yatoka gose n'omogaka igakare gosoka siko bono onye gogosoka siko rende gagochikomanya naende buna akwegenete mono yatoka orengereiri ng'a bono tiga ndusia obogima omonto onanchete iga noana ase abana abake kwanyorire bagoita barabwo chisababu chiabo nkobachire ching'ake Okay. Thank you. Ambia mono sana Mr. Dominic asogosangana intwe igo asobwagare kondo manchi mulimbia mono sana togendete gosanga imio morubiri wensa kia bono mambia togendete gosanga no mugenita si studio oyo kurukwa Mr. Dominic Bosire oyo gendete gotumanya chinchera chiwetanga kurwa ase okwengenta gose okwerusia obomoya nimetenga abantu mbaroro babiri bagutwara ebirengeri byo kurusia obomoyo mbaroro babiri bakwerusia obomoyo gali ase chinka igonto betoko murikera asobwagare ng'aki noenekera omonto airusiri obomoyo ng'aki gu affect noeni gali ase kenyoro ng'aki gu affect noeni family yawe nande ng'aki torabe togotanga ebikoro bune ebyo korokoeneki gwa asa matukalia abosio korende intimate Mr. Dominic gosenga omonto namanye ng'a gose bimanyere mbiroro rabe gukorigereria umanye ng'a omonto oyo igana bwatekerengeri gyo kwerusia obomoyo ebi manyereri ngotuka birororo na anene abange monongo ikabare barate banguma etenche ngweitande that is also omonto gagokwana igo takoire egente ke omwanchi omorigereri buna egento kerera isigo na ba minute omaete anything ige gochaka buna egosori anene ekemanyereri egetang'ani omonto okonya gokwana ngweitare number 2 abantu mbare kwamanyire babwate fights in their relationships ebimanyereri inde mbiri ng'a omonto oyo nabo okonyora ong'eire gwe etanga koba n'abanto tari konyara goshenchereria are goshare what we call as omonto bw'ekenyamurero isolation ensemende omonto oyo nabegoikera sometimes enchera gokora noene emirimo yaye totebe bono buna egasi yamore na mangi kwanyora mangi rituko eria absent minded tari naye omonto nabo okorora ng'ebirengeri biachire kogera monto gocha kwamwa ng'a ngweitare tari in his normal senses because that means either nabwate oko utoka kwa chi senses chiaya biyenchera abwenete gokwana gose gokora ebinto anene chine chitogoteba chikoba chinene ase chiri chikoba chiogweita lakini abange bimbare batari korokino neke manyereri eke is somebody who is togoteba okirete nemechando yaye he doesn't come out and speak ngabono nimbwate this problem nimbwate mochando oyo nimbwate mochando oyo ono muntero goikokira tari gokorokia tari koroki kende nane nabarabe gagokwa nemechande ntobwate chiaina inyenchi abantu abantu mbare tobwate bono chinsemo chiri buna tobwate chimerankori chisankwini what all those abantu chi category echinye omonto narero ore talkative buno mochandoba ere naboko moko note very fast the change of the normal lifestyle lakini nare
Eru kirete. Oyo nere bono ore dangerous because yere it is not easier for you to know ngana bwatu muchando bochi wita. Ere gagukira no muchando. Mono anene abasacha abange no bagu fall into this. Asi abantu bali bakirete gwacha gusukanga nige itete. Gogo chikoboli muchandoki kwanyora nga haida ni rideni abwatari omuntu. Pressure ya mubekire bakororire there is no need yo komenya obugumu. Ebo. Okay. Mwalimu nabokora tatenga ngayigwikira bono muntu chaka gutwale kerengereri keiga. Anene nekera gukere point. Point nere ntaite ndara ba scenario. Kwara ikira sigete in life. Watu are challenge. Baka kwaranga there is no need yo komenya. Omuntu ekera achire in that level. Omuntu yo oikeira point okomotebinga yani egogotebinga omuntu yo birengera bya byangeire korwa ndo normal life omuntu akero gwikira kwangea korengera ringa bone kene pi ntagite gokora gento kieke tagite weita this is the point kwabeire desperate either you have friends but they are not there to help you. Na beule ni family lakini still you feel there is an obligation yotakeire gokora utaraikira ni kwaranga you are a failure in life. Kero monta ikira kwerora is a failure in life. Omonta kwe ninkora timetie ke gusingo tabanga omuntu yakwe agotware ngento tokoroka self pity. Akwerora mabera. Akwirana nanga ereta koranga gusia to komuntu somire for example tanya konyolegas equally oikonyolera abana baye gusutwarire taratwara no ne family lakini still ubugima bomusugumete tari kunyara goikerania maganiaria ya bena kererituko umuntu yo it reaches a point akorengereringa no nyenta amenyete. I think muiguru muntu akatanga nje no nyenta iboretwe. Such people, such statements, najiro na chiko basa sign nero yogo kote yo muntu ikira point if muntu yetago ikwanga kwanerwe na bagweita guse na bagwekora ubugima bwaye equally abantu mpali babuate enkoro etali konyara gose togo tabanga they don't know how to go about anger obororo omuntu naro tari konyara go control obororo bwaye equally omuntu yo nabegwe ikirite because is not in a position to cope with the hunger tari konyara go cope no bororo omuntu mokoreire bobe gusoga ekiri omuntu yo yatoka tari konyara go come out anyare ko control that ni stress ye yabuate tanyare tikuye kuye manage egere a come out of the stress. Okay. Mr. Dominic nabokora tumanyinga uko twale kerengereri kikagiye kurisha manyago sio okwerusya bomoyo ngo chikubwate kana nindeli maybe sokoro yaga eruseti obomo wede bantu bararome batanga ebinte bibyara belera se family maybe se sokoro ya eruseti obomo maybe moirio ye into buneke aiga etogotebanga nkoteba torenga chi chromosome gose genetically chi family nchire chigotoka ng'abantu bare itiro lakini goko bwate mo no goko realizinga it is the nature ye family enchera babwate aida obururu bwabo abantu aba genetically gose enchera batungire mbali konyara gwe control no bororo bwabo bono chinderi of course injiro lakini generally ntogotebanga they are the causing ayoko kugotwara this problem na bego toke sokoro njengenda to mocho korona ngenda tanande gose no mo anti nero gose abantu nabo bari related ngoku bagente kigakore kirese family lakini yanene mono genetically gose jitogoteba chinderi inchiri cover the main cause mono asugwita ase the present statistics chia koliro unabono in Kenya I'm going to give you will see abantu ngakibagwita lakini yanene you will realizinga
ase chinderi aige gutuka nga it is the weakness itoteba nga ase efamily ebwatobore ugete obu botakire bo ba addressed this family, you'll never hear about it. Togoteba nga ne chinderi itogoteba nga ikene gento kigotambukira tu mpaka abana but rende ngotatoringa suicidal history nero it matters a lot. That means na bigotoka ya bwatiri chinderi gocha. Okay. Yeah. Aha. Ekero kurigereria asabana bono. Turarigereria asabana tumenya ko asabana abanene. Ekero korra like bono na abana be school. Maybe ngakiore engage na barabo orolenga umwana yega na bwatu muchando gete maybe na bwate kerengere kiyo kwerusyo mu moyo. Abana anene mono ebintu nebinge bigochangia abana gweita. Aneno ise kurigereria abana na abana babeira abanenake abana bagwita mono konyora bari gose between 9 8 and above baka university abo maite still na abana abaigane negento kerororo mbara tuara egento tokoroka self confidence and self esteem yabo terakina. Bueno, anything small can cost them because mbara psychologically mbara tokotaba mentally mbara konga kebirengererio enjera ba ko reason out ebintu na bogoteneni omwana oyo mo somere mutu yabana bande esinga injo kwa mwashame na tara tuara that self confidence but abantu bare what self esteem ya very igoro no murama agoseka gotebi gwakurire akire akogenda akore ndagendera no buguma lakini at this age you realize something small for them it shakes them and abana but they value public image more than we all the people value. Of course impare na into all but babuata that weakness lakini generally abana mpare babuata that weakness if they come into public. That is why even in the university abana balia ebabuate ebirangera litokota but they have one mind ebirangera babuate ni bimo the moment yamanyegento iga go change birengara it's not easier and that is why ka anchire nande ka angire okoriki wangire equally ka angire mono buna asama ngano bwanchani mono buna abe university no bagwitera ka wanchire ogwanchire tabu atikerengara likiri nande nganando ndi nakaro eise gotoka gakabwato mwanjo yo nande gakabwato munga chamanye keriyo kesengincho birengara libyambira akonga biya nande kebwa mchani tarase mugubiyamanye gwotiza obwanchani mono ere gabo ikere tokuboroka obwanchani boli bwa bukorokunga. I'm remembering the name no bwanchani babugate bole bwango iko tari bwanchani bolia bwo goikera goika bose komenya bole stable onyegalikwe na bagwita and they can do anything. So barabuto konyora ngamba bwatobole wobu ebo. Okay. Maybe society nero wose binyoro ngochangira bire sana sabantu kwerusyo bomoyo. Entoko tabangi kenyoro ngechangie wose umuntu nachangie lakini the way you treat somebody nero injira kwando wegenzo unabona abana aba umwana injira kwando ekesikiaye it can either cost him everything injaida kwa mwashemi self esteem ya irenirense na bego changie ite ekenyorunge kokera monteite egento keragera monteite gosine kenyoro totebe gosina ase kenyoroma one that shame ekenyorunga kigo chikondara. Number 2 abantu pare bwate class in the society gigu ikirase kitenjire kinyoruki akumanyete nerieta riringo sirarire
omuntu nabagoika because of shame nandeite even okay ntubwate buna abana bona si skuru maybe asichi skuru cyoboro so maybe asichi skuru cya secondary maybe aire pressure no moyibori maybe a subject yete tanya gukora buya maybe tari asinaro ramasomo maybe atari gukora buya kwanyoro umwana yaire pressure umwana yonyoranga otwarira ubwoba akorora nga ngochikobuna ende nchenchi goituka tatango chikongita do you think ibintu bune bimwe biro bingo changia birabana kwerusyo bomoya yes those are some of the causes nande chia of course irende ne chinke chi percentage ya bonse chire lakini you realizing omwana oyo buna twateba tarakonga kibirengera byaye esingenjo mwiboli amoete pressure kusina ndamurama ngani gore omoriri ayegoro muriri gozoro moticho una marieta numanyeta marieta ari mugutumeka esingenja amotebi ngaye no moticho omwana oyingo karare gento kie goikerare point ako switch off or no need yobo mobo nande because abana barieta bwati tari korengereri the end result iga korengereri yasare esingenjo last time nkwa mo somera tuchieti como ira ngora kwa moire pressure these are the cases actually you mwanjo muligere these are practical cases chigo toka in the society and you know them omwana esengenjo mwamotebi ngosiko ira max ya make nande mwamosekerera nande mwamurama omwana olitabu ati tachieti konyora randing ground the only solution yabwata no koruobo gumobo esengenjo tachieti konyora support omwana narore konyora mate this is why tokoira omwana school kwabuga omwana oyo gocha gokonya mambi gosigocha gutwara obugumu bya in future nekera nyora gosasko gosanyora good marks kweba omwana oyo talent yaya ida goseni gakabwato hoteli mboka tageti match hoteli boga tageti siari hoteli boga tageti gento gete kono kwarigereri one side omwana oyo no ole gocha kogache nyumba nga ibono bwagachi ni inchi ni bwacha kubugutwarira ne mangana ayandega yegesongo yegeswahili ga ngokugwete you know kind of omwana oyo gago chikorigeri kwebanga omwana oyo nera nabera tukasi narabuga to buyabugaye kware kumwaga chacha kobo umuntu mu encourage lakini injera kwa moswana it was not a good way omwana oyo take that personal oge taking omuntu yekene pincha taite goigo kora igokora timbu ati muimu asobo mobo werusyo bo. Okay, byabona sana. Tuligirira ingo ase chinka, maybe asa abantu banyomaine osase abantu barasobwa nchani. Abunongorra chikesi chinyingi cyabere chiwesokya kubwatikana no kuwengenda gusokwerusya bomoyo. Ono unatole na ayo studia mwanji ona nawe kutoka na aligereti lakini dende I'm not saying this one acha tonyore tuachire out naye tuachire kunywa usitumire ne bosongo kwandege ka ugie kombe gie chai onywe tukale kunyure ne tugusanga kutukale gusanga umuntu nakarukale kweto manyeta mwa gwake bicha amutumire ni most marriage na role ibintu bunebe bigokoreka ando umuntu bwita gose omuntu owerusyo bomoyo in most marriages obwanchani gose chi family cyatwarire emichando na role omuntu ndo koimokia abana baye ngano mugako muchandire gakiuita bonspi nero manya guita agatebanga ndeti gutiga abana bane baguchandika equally narariro mugaka okoimukia abana bayo Kenya bonspi epati ekabaka mugaka minjori obororo bugari gatiyo mugaka no mungina bwasuka bwagenda ase abana bwasuka bwagenda ase a family. I've seen another family mangana ya Valentine
And I've been here advising people, don't talk about Valentine. It's not. In the life. Continuous. Actually, that is devoric. That day is devoric. Let me say that. Facebook page. I'm saying this. I posted something there. And I've seen a family. Omugaka no musubati omugaka agote yomongena nkogenda nkale isco esemina to the surprise yo musubati komanya omugaka gale guzungu gatambe kyaga suku are no mwanjioye bwensemo ntima tio sempango wakande ke usinga kimokoroka omwanjioye bwensemo bakwegoke nearly to go near Valentine. At the end, what happened? Ekero mugako yamanya airana igakare kubike nyombo mule. Nyombe yaki jolinja nyankoba nini. It was set on fire. Thank God, people came, rescued abana kuru. Anga abana mpa yirteime ango. Ebinto no ne kwerende eyare gokoraki eyare gupanda igo amangano bwanchani na families ano emechande na kikeri nate banga one cause nande ya mangana a suicide it is because of dysfunction of families echina chichiko karana no muntu baso abana bange baso asing maru because omuibori ebintu ari I remember the time when ngaki yasukire tuare na madam Okenya gakwa about parenting parenting ye muibori nare because atigeta abana igo there is nothing like amachiko kero muntu abwata amachika yo mwana abwata amachika echinsa wika nyumba na ro bwate ano konyora abana tabwati mwerekeo kende gekeiga geche kubikwa ke mustwe uchire Okay, mbia mwana sana. Ntetora bwaterabu. Turasoso mutimo kama kego tusio michiduka tukoirana na batukorieria statistics inga kichire. Ebi koro ebiga by'abantu kwerusio bomoyo. Ebigendete gukina gose bigendete koirana nse. Alafu ntobe tukorieria mbaroro bali babutaka kwerusio bomoyo. Konyoranga umuntu narororo kubakonya. Survivors bali. Ngakibago chabagendera gokopo no bugima. Asensemende ntobe tukumurikiranga nchera kiechiga turabe tugotanga korwa asensemo yo gotwara birengero byo kwerusia obomoyigo manchi muri mbye mana sana ekero gendete gusanga na intite turasio mechiduka kego tokoirana ndobe tokumurikira mange TV Ubwansu Bwomogusi Butambe kurumu cy'ubusongo edukaneye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba by'ukoni asiduka ukwagacira iby'uburimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited bunabono koni abarinkira ya wholesale bune sukari umucere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa isabuni n'ibindi binge koni abari cyituma cy'ukwagacira amabati imisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire guikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao kuruando siasure ensiweta usobatarire imiyo muchubusongo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usu
ba Kirisimi Asichinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Uhuru Superstores Enyagetari ya Ram Hospital Kisi nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic kose maternity na bogokora consultation, ultrasound, CT scan, x-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Ngobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa ogoke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke ebere na nye gwancha bare insurance chiko bwatia NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagatari abo ya Ram ange nekigambiro ya Kisi. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisi, health first and health always.